Hambai nerok kang malai famani bagai. Jisuni ringma khorang nokhnanai borong rongle khaksama mana Jisuni kongno teiwi tongai no Tole senoya karya Kerefano Kai tole senoya karya Haksang ma tong thong ma rowana Mengla ma hamzang ma rowana Berkotor pai provokasonai boleh ceno Hidang ni kotono kacoi tong nai bo Nuzaya no berkotono bo kasonai boleh ceno Sumsongi yang ni susawi boleh telang naik juga Ambai jotono